4 साल हो गए ने साढ़े और ये 4 साल का जोड़ा कुछ असी प्राप्तियां कीतियां ने वो मैं थोड़े कोले किताब पहुँच गई है थोड़े सैशल्स कली कली चीज़ ये किन्नी असी प्राप्ति की की सिचुएशन हुंदा सी और की हुण कित्थे पहुँचे हुए हैं असी ये मैं थोनों एक गल दसना दैट तकरीबन 1 साल ही साडा उस काम च ही पिया रहा एज कारण इंडस्ट्री डाउन हो गई सब कुछ हो गया फिर भी पंजाब की इकोनॉमी हैज़ स्टार्टेड पिकिंग अप और ये भी मैं तुहानूं दसना चाहुंदा कि उत्थे जेहड़े साडे डिवेलपमेंट ऑफ दिस स्टेट वैदर इट इज़ रूरल डिवेलपमेंट या अर्बन डिवेलपमेंट वो असी कोई घाट नहीं आने दी गल अगे जा रही है। लिकर फॉर इंस्टेंस लिकर तकरीबन असी ऐतकी रिकॉर्ड टर्न आउट साड़ी होएगी जो अकाली दल गया है उन्होंने 4400 करोड़ का रेवन्यू सी ऐतकी वी होप टारगेट सी साडा 6000 बट वी होप टू गो टू 7200 लीटर तो ये इंप्रूवमेंट उत्थे है। सैंड दे विच असी पहला 35 करोड़ सी अकालिया का असी ऐतकी 350 करोड़ के करीब मनी हैज़ बीन रिकवर्ड सो देयर इज़ इंप्रूवमेंट एवरीवेयर। हुण इंप्रूवमेंट होने डजन मीन कि असी बच्चे बह जाना है असी इनू फर्दर इंप्रूव करना चाहते हैं एंड कुछ कदम असी चकांगे लेकिन ये गल्लां करन तो पहला मैं तुहानूं एक किसानी का जिहड़ा मसला है वो बारे करना चाहता असी टोटली अपोज्ड है टू दीज 3 गवर्नमेंट जिहड़े पार्लीमेंट के कानून ने उदी असी असैंबली सदी सी इन्हों रद्द किया और रद्द करने तो बाद असी अपने कानून उत्थे लियाए जो असी समझते हैं अपने किसानी वास्ते ठीक से उहदे विच सानू जदों विधान सभा जदों साडी ऑल पार्टी मीटिंग्स होईयां डिफरेंस ऑफ अकाली दल वॉकआउट कर गया सी उहदे विच शामिल नहीं होया आम आदमी शामिल होई लेकिन पार्लीमेंट दे विच असैंबली दे विच सारियां ने इस गल नूं सपोर्ट किया और फिर अकाली लीडरशिप आम लीडरशिप आप लीडरशिप और साड़ी असी रल के जाके गवर्नर साहब नूं वो बिल जो पास होया सी यूनैनिमसली हाउस के विच वो दे के आए फिर उस तो बाद अकाली दल और आप फिर खेडा खेडन लगे सियासी विच इज़ अ ग्रेट ट्रैजेडी बिकॉज मैं तुहानूं दस देना अगर ये कानून लागू हो जान तो बिल्कुल तबाही आ जानी है किसानी दे विच साडे लोग 75% साडे किसान गरीब ने एंड दे कैनॉट डू थिंग्स ऑन देयर ओन जिस तरीके नाल ये सरकार दिल्ली दे विच आउंदी है। एक सिस्टम चलिया साडा 67 तो थोड़ी ग्रीन रेवोल्यूशन आई है 1967 तो लेकिन आड़तिया सिस्टम उस तो पहला का चल रहा है क्यों एक सिस्टम नूं छेड़न दी तुसीं कर रहे हो कित्थे जाणगे किसान जदों रात नूं उन्हां नूं पैसे किसी नूं लोड़ है वो जाके खटखटा सकता है अपने आड़तीए दे दुकान दे जाणगे हुण दिल्ली किसी कॉर्पोरेट हाउस नूं उत्ते या बॉम्बे दे विच उत्थों लैके आउणगे तो जिहड़ा रिश्ता तुसीं तोड़न दी कर रहे हो दिस इज़ नॉट एन इंप्रूवमेंट ये नैगेटिव फैक्टर जा रहा है। सो मैनूं ये समझ नहीं आउंदी कि वाई गवर्नमेंट इज़ डूइंग दिस एंड अज देखो किन्ने साडे किसान एक अज दी जो आंकड़े मेरे को आए ने 112 के करीब साडे इत्थे पूरे हो गए ने इस दौरान पंजाब दे नॉट काउंटिंग बाकी स्टेटां दे जिहड़े पूरे होए ने मैं पंजाब की गल कर रहा 112 साडे पूरे हो गए ने। सो इट इज़ अ ग्रेट अनफॉर्चुनेट थिंग जो होया जिथे ताईं होर मसले ने ड्रग्स के उपर असी ड्रग्स के उपर बड़ियां प्राप्तियां कीतियां ने थैंक यू उस ओहदे विच वी हैव बीन एबल टू ब्रेक दी बैकबोन और एक गल मैं स्पष्ट करना चाहता पता नहीं बार बार मैं कहना पता नहीं सुनते क्यों नहीं लोग मैं जदों दमदमा साहब वाल गुटका साहब चक के कीता सी और सौं खाधी सी मैं कहा सी मैं अज वायदा करदा कि इस नशियां दा लक तोड़ांगा मैं नहीं कहा सी मैं उड़ा दांगा उसनूं हुण तुसीं उहदे नाल किते किते अखबार ये भी जोड़न लग गए कि उन्होंने ये भी वायदा किया कि लिकर खत्म होगी ये भी वायदा किया फलानी चीज़ खत्म होगी मैं कदे नहीं किया मैं एक वायदा किया
वो दमदमा साहब गुटका साहब चक के रामपुरे फूल चो बोल रहा सी मैं, और मैं कहा सी कि इस नशा का लक मैं तोड़ांगा। प्लीज़ बी क्लीयर अपनी स्टेटमेंटां विच, नहीं आ ਜਿਹੜੇ होर ने होर उन्होंने काम नहीं, उत्थे जाके रौला पान लग जाते और गलत गल्लां उत्थे करन लग जाते हैं। सो ड्रग्स वी आर इन अ वेरी गुड सिचुएशन एट द मोमेंट। असीं इहनूं होर स्ट्रेंथन कर रहे हैं। तुहानूं पता है कि वी हैव स्टार्टेड एन ऑपरेशन रेड रोज विच इज़ नाउ गोइंग थ्रू, और ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ इलिसिट फैक्ट्री खन्ना, इलिसिट फैक्ट्री शंभू, हूच ट्रैजडी, पट्टी बटाना, जिथे अरेस्ट एंड FIRs वगैरह सारिया ने, ये पूरा साडा कंप्लीट नहीं होया इन द सेंस कि FIR तो हो गया लेकिन केसेस आर गोइंग ऑन, एंड आई होप दैट दिस केसेस विल कम टू कंक्लूजन कि ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ने ये गल की है उन्होंने जो भी सज़ा कोर्ट देगी वो दे। अनफॉर्चुनेटली लीगल सिस्टम बड़ा स्लो है साडा उरे। देयर इज़ हाउएवर सारियां दे नाम आ गए ने, ऑल हैव बीन चार्ज शीटेड, एंड दिस इन ENA सप्लाई चेन अमृतसर, इलीगल बॉटलिंग प्लांट एट राजपुरा, एंड होर केड़े केड़े जेड़े जेड़े भी हैं सारे कुछ है मेरे को। एंड दिस इशू इज़ गोइंग टू बी कंक्लूडेड। ये मेरा प्रॉमिस है थोड़े नाल, वी विल फिनिश दिस, ब्रेक दिस बैकबोन ऑफ दिस। बरगाड़ी का मसला, बरगाड़ी असी हुण सिरे चढ़ा दी है। लास्ट FIR these challans are being filed in Faridkot. Everything is being brought under control. Everyone has been charge sheeted. There is nobody who is not charge sheeted. I have the figures here. Investigation of Bargadi, Kotkapura firing case. There is FIR number so and so, FIR number so and so. On the recommendation of Justice Ranjit Singh Commission, Babel clan firing case. Police station Baja Khana, police station two FIRs there. इधर खोल देना जरा, काट देना। थैंक यू। ये कुछ ये है कोटकपूरा फायरिंग केस 14 October वाला, वो भी 4 चार्ज शीटेड हैव बीन फाइल्ड। 7 persons have been charge sheeted including Umra Nangal, Charanjit Sharma, Mantar Barat, Gurdeep Singh, Baljit Singh Prem, and Sumit Singh Saini and Paramjit Singh Pannu. Stay then last and final challan which now been submitted on to Faridkot one of these days. ते कोटकपूरा फायरिंग केस 14 November का सारे चलान फाइल हो गए। बलजीत सिंह SP, गुरदीप सिंह SHO एंड चार्ज शीट नंबर ऑफ 13 August वगैरह। अनफॉर्चुनेटली ये CBI ਨੂੰ केस चला गया सी, ਇਹਦੇ बावजूद कि ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ अंत ਵਿੱਚ जाके उन्होंने सानू मोड़िया, पर मोड़िया रीसेंटली, और वो जी स्पैशल इन्वेस्टिगेशन टीम है उन्होंने असी February ਦੇ ਵਿੱਚ वो केस उन्होंने मिल गया जो CBI तो वापस होया, सो दैट वी कैन प्रोसीड ऑन दैट मैटर ऑल्सो। सो ये बेसिकली गल्लां सी मेरे वालों। सॉरी हुण दो गल्लां ने विच आई थिंक यू शुड नो फॉर अ फैक्ट। आई बिफोर तुसीं कोई मैनूं सवाल करो, एक तो कोविड का मसला। कोविड इज़ इन अ वेरी डेंजरस सिचुएशन अगेन। कल मेरी कॉन्फ्रेंस हुई सी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग साढ़े 7 चीफ मिनिस्टर से असी विद प्राइम मिनिस्टर, और उन्होंने वो कुछ सानू सजेशंस भेजणगे। नेवरदलेस पंजाब इज़ गोइंग टू टेक एक्शन बिकॉज मेरे अज के फिगर्स ने जो कल शाम तक 2039 पीपल हैव गॉट न्यू कोविड एंड 35 साडियां मौतां हुई ने। परसों हुई सी 34 मौतां, चौथे हुई सी 40 मौतां। ये साडा वास्ते बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है एंड आई एम गोइंग टू बी वेरी टफ ऑन दिस। आई नो कईयां नूं पसंद नहीं आना, बट दैट इज़ माई ड्यूटी एंड आई विल डू इट। नाउ टुडे आई विल अनाउंस वन थिंग एंड द रेस्ट अगले 2 दिनों वी आर मीटिंग विद आर कोविड टीम इंक्लूडिंग डॉक्टर तलवार एंड उन्होंने साडे वाइस चांसलर ने फरीदकोट से, एंड दैन ऑल्सो डॉक्टर राजकुमार जो साडे कम्यूनिटी मेडिसिन दे ने फ्रॉम PGI, and we will chalk out a full program. But to start with, I think today we will enforce curfew from 9 o'clock, not 11 o'clock. I am going to start that today, and the rest of the things within a day or so I will make these announcements. ये सानू करना पाऊ, सानू रिस्ट्रिक्ट करने पैणगे. We will have to cut down on movement.
I have had, I've seen a newspaper report that the Chief Minister of Himachal wants me to restrict religious activity, which people going to Himachal. I do not know what, I've only seen a newspaper report. मेरे को हाले उन्हां दी चिट्ठी नहीं आई. जब आऊगी, I will talk to them. I am not in favor of restricting religious movement. This is everyone's right. सारियां दी right है कि अपने धार्मिक जगह किसने जाना होए, any of our pilgrimage places have the right to go there. लेकिन how we can control it, what we can do after the Chief Minister's letter arrives, then I'll say it. I'm saying it इसलिए क्योंकि तुसी मैंने अखबारां च जाया है, so there may be a question on it, so I'll say, but I'm sure he is as concerned about it as we are and our other states also. So ये मैं दसूंगा after we finish this meeting on COVID, which will be held today or tomorrow. Curfew is totally Punjab. Let me tell you, the situation is going bad. No, we are not going to do it in all. We are going to do it in 7 districts first. मैं थोड़ा दस देना, कर्फ्यू तो लगे हुआ है from 11 o'clock. I am bringing it down. Ludhiana has had 200. Can I just take this? What have I done with my annex? I haven't got my annex. लुधियाने दे 233 केस ने, जलंधर दे 277 केस ने कल दे, पटियाले दे 203 ने, मोहाली दे 222 ने, अमृतसर दे 178, गुरदासपुर दा 112, हुशियारपुर दे 191 and Kapurthala 157 and Ropar 113. A and A state, these districts which are over 100. बाकी तक घट ने, जैसे हुण फर्ज करो मोगा 20 है, फतेहगढ़ साहब 40 ने, किते 33 है, किते 20. सो अनलेस दिस राइजेस, आई होप पीपल अंडरस्टैंड कि मास्क पाना पऊ, हाथ धोने पैणगे. फॉर गॉड सेक तुसी अपने पंजाबियों की जाना बचाइए. एंड आई टिल सच टाइम ये जेडे 7 डिस्ट्रिक्ट ने, देयर आई एम ब्रिंगिंग फॉरवर्ड कर्फ्यू फ्रॉम 9 o'clock. एक तो ये है. I'll come to you. जब तुसी सवाल पूछने मैंने पूछ लेना. जेड़ी मैं बस दूजी गल करनी सी वो है कोविड तो अलावा इज नेशनल सिक्योरिटी. तुसी कई बार मैंने पूछ लिया, अखबारां भी राही भी पूछ लिया कि व्हाट हैज हैपेंड अबाउट नेशनल सिक्योरिटी. तुसी नेशनल सिक्योरिटी का जिक्र करी जाने हो. एंड व्हाट डू यू मीन बाय दिस? I mean national security. I mean when somebody breaches my borders, it's breaching the borders of my country. We have since October, जब तो एक किसान आंदोलन चले हैं, there has been a perceptible increase in the number of drones. I mean when somebody breaches my borders, it's breaching the borders of my country. We have since October, जब तो एक किसान आंदोलन चले हैं, there has been a perceptible increase in the number of drones. हुण ड्रोन पहला तो होंदे से टनलिंग करके निकलते से, तारां दे थल्ले निकलते से, फिर नदियां दे पार करते से, हुण ड्रोन सिस्टम चल पिया. And we have had a number of drones which have come to us, which we have caught. Each drone is carrying 5 pistols with 2 magazines of 10 rounds each. It is carrying grenades, it is carrying heroin, it is carrying counterfeit Indian money to compromise our economy. And more than that is weapons. I do not know, but we have received, in terms of weapons, since we have received 1900 weapons which we have caught, 11,000 rounds of ammunition which we have caught, number of hand grenades which we have caught. What we have not caught is my problem. Oh, gaye kithe ne? And that is what is worrying me. And that is why when I talk of national security, that is what I talk about. Is wele, these Khalistani cells which are existing here are dormant. Lekin they are being fed with this weaponry, ताकि they can increase their activity. And I promise you one thing, as long as I am here, no Khalistani, no any Pakistani of any type of terrorist activity will go here. I will deal with them so strongly, and if they think
away with it. As long as I'm here, nobody's going to get away with it. I can promise you this. I'll break that backbone of that movement. But Pakistan is not going to stop. Pakistan has its own objectives, or the objectives very clearly. They've got us, they've got us engaged. They want us to be engaged in Punjab so that they are free to act in elsewhere. I'm sure Government of India and our Indian Army and all are well aware of it. But for me, I have a 600-kilometer long border, right from Jammu right down to Fazilka, and I'm damned if I'm going to let any of these fellows make a mess in my area. So that is one of my state things. And the other thing which I want to say, which I will end with my side, and then you can say what you ask me, what you wish. I want to assure Punjab that I will leave no stone unturned to fulfill every promise that the Congress party has made to the people of Punjab when we started this government. And I will go back to them early next year to seek their blessings once more. So I will finish everything that I've done, and on this finishing process, let me tell you one thing. We have today completed 85% of our manifesto. This is a record for India. The last time somebody crossed 80 was 81%, which was done by Chandrababu Naidu when he was Chief Minister of Andhra Pradesh. After that, we have now completed 85%, and we will complete our promises, and only then I will go to the people. Hundar Sadi, Pucho. Anything, please? यार एक मिनट, we'll go by alphabetically, ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाएंगे क्योंकि काफ़ी लोग हैं, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एक ऑर्गेनाइजेशन से एक जना ही सवाल पूछे. So we will start with आज तक. हाँ जी. नहीं आ रही जी, आवाज नहीं आ रही. हेलो कैप्टन साहब, जब आपने इलेक्शन कैंपेनिंग शुरू करी थी, हमें याद है सेक्टर 42 के स्टेडियम में आपने कहा था कि पैसे की कमी पंजाब में किसी कीमत पर नहीं होने दी. We have spent nearly 4,700 crores on कर्जा माफी, और हमने लिमिट किया इसको अप टू अ सर्टेन एरिया, दैट इज 7 acres ऑफ लैंड, जो उसके छोटे किसान हैं, और उनको हम ये दे रहे हैं. अगर मेरे पास पैसे होते, देखिए जब ये बना था हमारी मैनिफेस्टो, नोबडी न्यू कि कोविड वाज गोइंग टू कम. कोविड ने 1,000 करोड़ से ज़्यादा हमारा पैसा ले लिया, एंड दैट्स ओनली स्टार्टिंग. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट मोर मनी नाउ वी रिक्वायर. सो वी हैव गॉन थ्रू दैट, नंबर 1. नंबर 2, पंजाब रेवेन्यू फेल बिकॉज इंडस्ट्रीज, जैसे मिसाल के तौर पे अपने लुधियाना है, देयर आर 2,34,000 इंडस्ट्रियल हाउसेज. By the time COVID, we had done a shutdown, we had 0 industry working. 234 was shut down. मैंने ट्रेनें की, सारी लेबर को यूपी भेजा, जो कुछ भेजा to help them out. But end result was that Punjab industry went down. When the industry went down, there was no money. And so these things you have to take into account. So yes, we had said we will cover the entire cost, but it is within our resources. जितने ऐसी दे सकते हैं. तो अभी तक तो हमने किए हैं अप टू 750 people. I think it's in terms of numbers. I have the figures also. They are somewhere here. In terms of numbers, yes. So that is it at the moment. For the moment, let us hope that the revenue increases. It is increasing. As I told you, industry is also picking up. Liquor has picked up, sand has picked up, everything has picked up. As and when I get more money, I will give it to the farmers. Next people we are giving it to is the farm laborers. वो अभी रह गए थे, पहले उनको देंगे, और फिर then we will see जितनी availability है to cover other people in the agriculture sector. 1,700 crores. 1,700 crores. We have provided 1,700 crores. This is 4,700 for 5.6. Yeah, here it is. We have given, it's in your books, all these figures are in your books, but मैं कह देता हूँ कि हमने 4624 करोड़ दिए हैं as debt relief to 5,64,000, 5,64,000 फार्मर्स को हमने ये डेट रिलीफ किया.
Anything else? ABP News. सुन नहीं रहा। ने डेट रिलीफ किया। Anything else? ABP News. Well, I can tell you that I hope that the experts are wrong, but the figures that the way they are growing, it's not a good figure. I have 2,000 something today, and then what is more disturbing is I've got 283 people on high dependency unit, which is oxygen, and I've got 27% on ventilators, 27 people on ventilators. So my fear is there. One thing I will ask all of Punjabis to do, please, the moment you get some sort of a feeling, body ache, throat little cold or throat problem or something sore throat, please go to the doctor. साडा ये प्रॉब्लम हो रही है ना, पंजाबियों की साडी आदत है कि ਜਦੋਂ ਤਾਈਂ अखीरला दम नहीं रहता पहुँचाते नहीं डॉक्टर को कि ठीक हो जाएंगे, मौसम बदल गई, फलाना हो गया, टिमका हो गया, and end result is we end up in the hospitals too late. Now I have got 83 people today on oxygen, on high dependency unit. Why? Had they come earlier, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਹਦੀ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਤੇ ਹੀ ਇੱਥੇ they were given them paracetamol or something, ਉੱਥੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ, go to your doctor, get your COVID test. ਅਸੀਂ 30,000 ਟੈਸਟ ਡੇਲੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। Go to your center where testing is done, and please do this, because जैसे तुसी आज मैंने कहा कि we will reach 3,000, I hope not. I've got my fingers crossed, but to prevent it happening, I will take action. And we are meeting with our team, I think tomorrow or today, later this evening, and we will make announcements of stringent measures. I'm not going to be easy. Now here, look at this. I have got action being taken by the police on various people who are violating this territory. Today I've had 2,200 people challan, nobody cares. Every day it's 2,000, 1,500, 1,600, 1,700 challans in which one like that. And nobody cares. So this is say something here. No, it's not one of these things. Anyway, that is the thing that I agree with you 100%. I am very concerned about this, and we will take whatever, चाहे लोगों को पसंद होए, we will restrict movement, we will restrict gatherings, we will do everything in our powers to ensure that this disease does not spread. It is not restricted to anyone today. I have even requested the Prime Minister that 30% of my cases in Punjab are of children under the age, and people under the age of 50. For God's sake, allow us to give them injections. Let us allow the judiciary to get injections so that courts can start functioning. Let us allow bus conductors, let us conduct anybody who has a public dealing, let us allow us to give them. I hope they will permit it. Ajit. Virender, the reports. हेलो, मैं हरकमलजीत सिंह हाँ जी, अजीत तो कमल जी, हाँ जी सर। मैं एक थोड़ा जिहा पोलिटिकल सवाल पूछना चाहना। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾ ਗਏ ਨੇ, ਚਾਹ ਵੀ ਪੀ ਗਏ ਨੇ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਹ ਚਰਚਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਬਹਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਬਹਾਲੀ ਸ਼ਾਇਦ ਡਿਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈਗਾ? नहीं, look, it is up to a person. As far as ਅਸੀਂ concerned, everyone wants Navjot to be part of our team. He is very much ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ,
और जिथे तक मेरा पर्सनल गल है, आई हैव नोन हिम सिंस द एज ऑफ 2 एंड जदों उस्ताद भगवंत सिंह साडे पटेल इनफैक्ट मेरे DCC प्रेजिडेंट से जदों मैं पॉलिटिक्स आया और उन्होंने मैनू गाइड किया सी मेरी पहली इलैक्शन तो मेरा तो इन्हों के फादर नाल इन्हों की फैमिली नाल बहुत सारे रहे ने. नाउ ही इज़ एट द मोमेंट हैज़ टू वी हैड अ वेरी कॉर्डियल मीटिंग. अनफॉर्चुनेटली लंच नहीं हो सकिया बिकॉज लंच कुछ होर मैनू जाना पिया सी, बट आए मेरे नाल चाह पीती, काफ़ी देर उत्थे रहे, बड़ी बड़ी प्यार नाल गल्लां होईयां एंड आई एम श्योर साडे नाल थोड़ा टाइम मंगदे ने. लेट हिम हैव हिज टाइम and then he will come back to us. I'm sure he will be part of our team. अमर उजाला. Yeah, here it is. Here now I'll guess somebody, this was asking, I think, who asked me before, just before? ABC. Now just for your information, yesterday we had people challan 2,114 for not wearing masks, 137 for spitting, and three people for non-compliance of social distancing. At the moment, social distancing is not that, we haven't announced it, but we will announce it, and we will announce also the number of people that can come into a gathering. अमर उजाला. सर एक होर पोलिटिकल क्वेश्चन है, मुख्तार अंसारी ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ यूपी और पंजाब ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਖਿੱਚਤਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ. Please नेड़े रख लो जी आवाज. सर मुख्तार अंसारी ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ पंजाब और यूपी ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਖਿੱਚਤਾਨ ਵੀ ਹੈ और कांग्रेस ਤੇ कई तरह ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ लगने शुरू ਹੋਏ. ਇਸ ਤੇ ਕੀ ਸਥਿਤੀ ਬਣੇਗੀ? देखो मैनू तो इतना पता है. Firstly, this is sub judice matter, I cannot comment on it. Number two, if he has committed any crime in Punjab, he will have to face the consequences in Punjab. And उस तो बाद एक बार consequences courts अपना फैसला कर लें, फिर जितने मर्जी ले जाना ले जान. Nobody is looking after anybody here, and this is a wrong perception जी जा रही है. If he has committed a crime in Punjab, he has to pay for that crime in Punjab. ANI. Oh, हाँ जी. Hello. Sir, as you mentioned about the increasing number of COVID cases, what restrictions to be followed by the people now? As we know, the COVID cases rapidly increase in the some of district of Punjab, sir. कोविड केसेस के रिस्ट्रिक्शंस क्या सर? व्हाट रिस्ट्रिक्शंस? मैं रिस्ट्रिक्शंस अज नहीं थोड़े अनाउंस कर सकिया. एक कोई चीज़ मैं की है कि वी विल ब्रिंग फॉरवर्ड ऑन इन 7 डिस्ट्रिक्ट्स दी जेड़ा शाम ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹ लॉकडाउन करना है, कर्फ्यू करना है. बट जेडी बाकी ने देखो, मेरी टीम इज हेडेड बाय डॉक्टर तलवार who is director of PGI. He has with him Dr. Raj Bahadur, who is a vice chancellor of the medical university, and he has Dr. Raj Kumar, who has retired as the head of the department of community medicine from PGI. ये 4 ने मेरी medical team. Now they are every day meeting in the evening at 7:30. But they are going to meet with me and my officers either this evening or tomorrow morning, and we will take the advice from them, and जो suggest कर देने we will do that. Sir, I can assure you कि मैं करूँगा बड़ी सख्त तरीके नाल, because ये सख्ती चलेगी, इस छोड़ नहीं चलना. And मैं आस करदा कि सारे पंजाबी साडे नाल कोऑपरेट करन इहदे विच, क्योंकि साडे पंजाबियां दे जाना दा सवाल है, खतरा है लोगों को, एंड मैं नहीं चाहता कि होर नुकसान साडे पंजाबियां दा होवे. Sir, we are not clear about the district. Is it 7 or it's 9 imposing of sir curfew, sir? How many districts? How many districts I have just given you? I just told you that I think we are doing 7 districts from today. जिन्ना दा 100 तो ऊपर हो गया. कितने ने? 2 3 4 5 6 7 7 8 और 9 9 9 डिस्ट्रिक्ट जिन्होंने 100 केसेस पर डे जिन्हें ते होने लग गया. ANB न्यूज जगतार. सर मेरा सवाल है कि तुसी बेअदबी कांड का जिक्र कीतागा और कई पुलिस अफसरां दे नाम का भी खुलासा किया. उस नावां दे विच की साबका मुख्यमंत्री का नाम है जी?
That is for investigation to prove. I can't say anything. ਜਦੋਂ investigation ਹੋਣੀ ਹੈ, investigation ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, Mr. Kamar Vijay Pratap is doing this investigation. अगर ਉਹਨੂੰ लगता है कि कोई senior police officer, मेरा ख्याल ਉਹਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ परसों कि I will be doing a challan against senior police officers and senior politicians. ਕਿਹੜੇ ਨੇ, I don't interfere in that. That is his job. Let him do his job. And if he feels that any senior politician या कोई भी senior politician या कोई भी senior police officer involved है, वो आप ही चलान करूँगा उन्होंने खिलाफ। बलजीत बल्ली बाबूशाही। कैप्टन साहब, दो सवाल है मेरे। सत श्री अकाल जी। एक पहला सवाल कि सेंट्रल ओवर सेंट्रलाइजेशन हो रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट सारा कुछ ही अपने कब्जे की करी जा रही है, ते जो कुछ हो रहा है पोलिटिकल फॉल आउट की होएगा स्टेट्स से, कि स्टेट्स सारिया डिपेंडेंट हो रही है, निर्भर हो रही है, और सेंटर वाली झाकना पैंदा सारा, ਇਹਦਾ पोलिटिकल फॉल आउट की होएगा? एक मेरा सवाल ये है। Well, I agree with you. This total centralization ਦੇ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਖਿਲਾਫ ਹੈ। ਫੈਡਰਲ ਸਟਰਕਚਰ ਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਧੱਜੀ ਉਡਾ ਰਹੇ ਹੋ। Where is the federal structure left? Federal structure under the constitution, you had one portion which was the power, the center ਦੇ power से, और ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ states ਦੇ powers under section 67 I think it was, and ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਖਿੱਚੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਪਾਵਰ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਚੱਲਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਸਟੇਟ ਸਬਜੈਕਟ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਅਧਿਕਾਰ ਸੀ ਕਿ ਬਗੈਰ ਸਟੇਟਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੇ? ਅੱਛਾ, ਇਹ ਦਿਸ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕਮ ਔਨ ਦਿਸ ਇਸ਼ੂ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਿ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਿਆ। ਪਲੀਜ਼ ਮੇਕ ਇਟ ਕਲੀਅਰ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ, ਕਮੇਟੀ ਹੈਡਡ ਬਾਈ ਦੈਟ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ, ਪੰਜਾਬ ਉਹਦਾ ਮੈਂਬਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਿਹਾ 40% ਟੂ ਦ ਫੂਡ ਪੂਲ। ਮੈਂ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਕਿ ਹਾਊ ਕੈਨ ਯੂ ਟੇਕ ਡਿਸੀਜਨਸ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟ 40% ਦੇ ਰਿਹਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਤਾ। ਉਦੋਂ ਤਾਈਂ ਆਪਣੀ ਪਹਿਲੀ ਮੀਟਿੰਗ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਐਂਡ ਦੇ ਹੈਡ ਟੇਕਨ ਅ ਪਾਲਿਸੀ ਡਿਸੀਜਨ। ਫਿਰ ਸੈਕੰਡ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਔਨ ਸਮ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਮੈਟਰ, ਜਿੱਥੇ ਬੰਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਐਂਡ ਆਈ ਸੈਂਟ ਆਰ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਟੂ ਅਟੈਂਡ ਦੈਟ। ਤੀਸਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ, ਸੈਕਟਰੀ ਐਗਰੀਕਲਚਰ, ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈਜ਼ ਟੇਕਨ ਦ ਡਿਸੀਜਨ, ਕਨਵੇ ਟੂ ਯੋਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ। ਵੇਅਰ ਡਿਡ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗੋ ਇਨਟੂ ਦਿਸ? ਵੇਅਰ ਡਿਡ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੀ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਿਸ ਹੋਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ? ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਚ। ਕਹਿੰਦਾ ਦੂਜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਾਈਟਰ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਰਸਨਲ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫਿੱਟ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਜ ਕੱਲ, ਤੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਫਿੱਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਥੋੜਾ ਪਹਿਲੇ ਨਾਲੋਂ, ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਵੇਟ ਵੀ ਘਟਾ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਗੁਰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਉਹਦਾ। 15 ਕਿਲੋ ਹਾਂਜੀ 25 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਆਈ ਐਮ ਅੰਡਰ ਦ ਗਾਈਡੈਂਸ ਆਫ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਡਾਇਟੀਸ਼ੀਅਨ ਫਰਮ ਦਿੱਲੀ, ਔਰ ਹੁਣ ਦੇਖ ਲਓ 7 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ 15 ਕਿਲੋ ਘਟ ਗਿਆ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਕਿਉਂ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਤਾਂ 10 ਕਿਲੋ ਹੋਰ ਜਾਣਾ ਹੈ। BBC पच्चीस जुलाई तो शुरू किया है, the guidance of a very good dietitian from Delhi, और उन देख लो 7 महीने हो गए 15 किलो घट गया। पर तुसी मेरे ते निगाह क्यों रख रहे हो? मैं तो 10 किलो और जाना है। BBC चढ़ती कला टाइम्स, हाँ देखो भास्कर बाजवा कि भी बीएसपी ना करना चाहते हैं, और जिहड़ी आपां किस इशू ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪੋਲੀਟਿਕਲ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਮੀਕਰਨ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਪੂਰੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹੜਾ ਦੋ
ਮੇਜਰ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਦੋਗੇ ਜਾਂ ਜਾਓਗੇ ਆ ਕੇ, ਕਿਹੜੇ ਦੋ ਇਸ਼ੂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਚਰਚਾ ਹੈ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹੜੇ 2 ਜਾਂ 3 ਮੇਜਰ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਪੀਟ ਕਰੇਗੀ? ਵੈਲ ਦੇਖੋ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਕੰਪਲੀਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਚੰਦਰ ਬਾਬੂ ਨਾਇਡੂ ਇਜ਼ ਦ ਮੈਕਸਿਮਮ ਇਜ਼ ਰੀਚ, ਉਹ 81% ਉਹਨੇ ਰੀਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਫ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ। ਅਸੀਂ 85-86% ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਬਾਈ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦਿਸ ਈਅਰ ਨਵਾਂ ਬਜਟ ਤਾਂ ਹੁਣੀ ਆਇਆ, we will go right up to the top 100%. I hope we will set a new record for Punjab. So performance se bhi log performance dekhte hain na, performance and management, and I think we are heading things well. देखो मैं एक गल तुहानू कहना चाहता है, मैं साडी बिगेस्ट अचीवमेंट जो हुई है साडे पंजाब च, वो है असी पंजाबियत नू बरकरार रखिया। असी कदे गड़बड़ नहीं होने दी इत्थे, कोई कम्यूनल टेंशन नहीं आने दी, और चाहे गुआढ़ी जो मर्जी करी जाए, जुत्तियां उन्होंने ही पैणगियां, सानू नहीं कुछ होना, असी नहीं कुछ उन्होंने होने देना। इत्थे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बैठी है, असी बैठे हैं, साडे पिछे फौज बैठी है, इन्होंने पता लग जाऊगा जो गड़बड़ करते हैं। सो दैट इज़ वॉट पीपल वॉन्ट। की चाहते हैं लोग चाहते हैं शांति, लोग चाहते हैं कि शांति के माहौल के उन्होंने बिजनेस चले, वो आप चलन, उन्होंने घर बच्चे बुच्चे पलन, एंड दैट मेरा ख्याल सब तो बड़ी अचीवमेंट मेरी सरकार की यह है कि असी पंजाबियत नू बरकरार रखे। ब्राइट एक्सप्रेस पंजाब। दैनिक जागरण। सर मैं इंद्रप्रीत जी दैनिक जागरण तो सर मेरा एक सवाल तीनों खेती कानूनों लेके ही वो नाल ही रिलेटेड है। मेरा सवाल ये है कि ਜਿਹੜੇ 3 खेती कानून गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेके आई है वो ये कह रहे कि ये रिफॉर्म्स ने एग्रीकल्चर ਲਈ, क्योंकि पुराने कानूनों नाल ਤਾਂ किसानी संकट कोई ठीक नहीं होया सी, ये नवें लेके आए हैं तो शायद ये नाल ठीक हो जाए। पर मेरा सवाल ये है कि अगर वो, और क्योंकि पंजाब सरकार तो लगातार इसका विरोध ही कर रही है और उन्होंने संशोधित कानून भी पास अपने करते हैं, ऑलरेडी पंजाब सरकार का जो फार्मर कमीशन है उन्हें रिफॉर्म्स एग्रीकल्चर च लियाण वास्ते खेती नीति अपनी 2 साल पहला तुहानू देती है, पर वो 2 सालों च हजे तक उस पर कुछ भी नहीं होया। कि पार्टी और सरकार दे विच उहनू लैके कोई डिफरेंस है कि उहनू लागू नहीं किया जा रहा, ना ही वो विधान सभा च अजे तक रखी गई है? I don't think any farmers commission. No, I don't think that. I don't. There is no difference of opinion कि पार्टी और साड़ी गवर्नमेंट ते कोई difference opinion नहीं। असी तो जो साढ़े किसानों वास्ते बेहतर है एंड विच इज़ विदिन आवर रिसोर्सिस अज असी उन्होंने करने को तैयार है। 100% प्रायोरिटी साड़ी एग्रीकल्चर है एंड प्रायोरिटी असी एग्रीकल्चर रखांगे ही हर वेले। सर हजे तक वो जिहड़ी कमीशन की रिपोर्ट हैगी है उस ते 2 साल हो चुके हैं उन्होंने आए नूं, उस ते ना तो विधान सभा च कोई बहस हुई है ना ही सरकार ने उस ते कोई एक्शन लिया। रिपोर्ट्स हर चीज़ से आउंदियां ने, रिपोर्ट्स कम ऑन एवरी इशू। क्वेश्चन इज कि पार्टी हैज़ टू सिट के किहड़ा एलिमेंट उस रिपोर्ट का असीं लै सकते हैं। जिथे ताईं फॉर इंस्टेंस यू हैव द केस ऑफ डाइवर्सिफिकेशन किहने पहला चक्या सी? ਜਦੋਂ मैं एग्रीकल्चर मिनिस्टर सी पंजाब का 1985 मैं ही चक्या सी। आई वॉज द वन हू ब्रॉट पेप्सी कोला इन, आई वॉज द वन हू स्टार्टेड दैट टमाटो प्रोजेक्ट जो पेप्सी वो कर रहे थे उत्थे हुशियारपुर के कोल, वो सब कुछ इट वॉज पार्ट ऑफ अ रिपोर्ट ऑफ द एग्रीकल्चर प्रोग्रेस। हुण जिहड़ी फार्मर कमीशन ने रिपोर्ट भेजी है वो चुन के जो साडी कैपेसिटी है और जो असीं करना चाहते हैं विल डू इट। असीं पानी देखना है, वी हैव टू प्रिजर्व वाटर। अगर वो रिपोर्ट के विच कोई हिस्सा है जिहदी प्रिजर्वेशन ऑफ वाटर है असीं वो करांगे, वट एवर वी कैन विदिन आर जिहड़े रिसोर्सिस हैं। दैनिक सवेरा। हेलो हेलो सीएम साहब, हेलो सीएम साहब, मैं नरेश शर्मा दैनिक सवेरा तो।
ਸਰ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿਸਕਲ ਜਿਹੜੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲ 'ਚ ਕਾਫੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਰੈਵਨਿਊ ਕਾਫੀ ਜਨਰੇਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਆਪਣਾ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਫਾਈਨਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਂਗਾ। ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਫਾਈਨਾਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਨ ਤੋਂ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰ ਗਏ ਨੇ? That is not for Manpreet Badal to decide, that is for us to decide. Whoever the chief minister, he will decide who is the best man for the job of finance minister, and I can tell you today, he is a good finance minister. नहीं, पर वो कह रहे हैं कि मैं नहीं बनाऊंगा, नेक्स्ट टाइम फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बनाऊंगा। प्लीज डोंट आर्ग्यू, क्वेश्चन का जवाब दे। मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਂਗੇ, the government will, the party will decide who will be the finance minister. चढ़ती कला। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦਰਦੀ ਫਰਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ। ਸਰ ਜਿਵੇਂ ਬੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸੈਂਟਰਲਾਈਜ਼ ਪਾਵਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਰਿਸਟ੍ਰੇਨ ਬਹੁਤ ਹੈ ਸਰ। ਇਨ ਦਿਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਡੀਆਂ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਲਾਨਸ ਵੀ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਹਾਊ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ Punjab is going to survive? What are the policies where we can get the income to spend? देखो, Finance Commission has helped us out greatly this year. Our resource base is much better, and revenue is increasing. Industrial revenue will increase. Your liquor industry is increasing. Your sand, everything put together. हर बूंद नाल ही बाल्टी भरी जाती है ना. So this is going up and up and up at the moment. So he has estimated and calculated, and I think ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, it is based on realistic assumptions. ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ realistic assumptions ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇੰਨਾ ਸਾਡਾ ਰਿਸੋਰਸ ਬੇਸ ਵੱਧਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਐਂਡ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਹਦੇ ਤੇ ਫੈਸਲੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। दैनिक ट्रिब्यून। आप पूछ रहे? Good morning, sir. This is Rajmeet from Tribune. So I want you to take to one of the poor promises you made in 2017 regarding paying 2,500 rupees. I can't hear better. Can you just? So this is Rajmeet. Is okay now? So you had made a poll promise of giving rupees 2,500 to unemployed youths in Punjab. So we want a clarity on that issue now. So what yes, is that? That is a commitment we have made. But you know, when we made that commitment, you know, the situation was different. Last 1 year we have been totally in the doldrums. Even now we are in the recovery process. I have already said one thing to you, that when I go back to the people at the end of this government, we will go back after having completed all our promises. Hindustan Times। Navneet Sharma from Hindustan Times. Sir, I have two small questions. One is that in the State Assembly, several MLAs, including some of your own party colleagues, they talked about EVMs and they wanted to return to ballot papers. What's your view on that? EVM, certain MLAs wanted EVM to be scrapped and back to ballot papers. I don't know about certain MLAs. I certainly wanted it. I had taken, when this EGM, at that time Manor Gill was the election commission, I fabricated one of these boxes, ballot boxes, and I took it to the election commission, and with a delayed chip and all in it, and I said, press whatever you want. So the members were all sitting there, and they pressed Congress, Akali Dal, whatever else they pressed over there. And I said, now after 15 minutes, I said, please open it. It was the same. They said, देखो यही press किया हमने. मैंने कहा, now wait another 15 minutes. When they then opened it, everything had gone to Congress.
So my point of saying is that in this electronic age, when anything can be done, why are the electronic advanced countries not doing this? Why is Japan not having it? Why have they got paper ballots? Why has Sweden got paper ballots? Why has UK got paper ballots? Everyone has got paper ballots. Why don't you understand? Because they know that these things can be fudged. So therefore, why are we going ahead with this? We should go back to paper ballots. I'm totally in support of this, and I'm one of the first people to raise this, I think whenever it came 20 years ago or something like that. And my second question is, in your manifesto, you talked about 50% reservation for local youth by investors. So are you going to implement that promise? Compulsory recruitment. Look, some states have done it. Haryana has done it. I think Himachal has done it, and something we haven't yet sat down to do. But whatever we have committed in our manifesto, we will certainly go into this and we will do something on that. So you are for local reservation? No, I am not for that. It is for my party to decide. I believe India is for everyone. That is my belief, that India is open to every Indian citizens. And if this is in our manifesto, I will certainly have a look at it. But I don't, it's not in our manifesto. It's not in our manifesto. Amrinder Singh stands for India for Indians. Indians for India, let's put it that way. Huffington Post. India News Punjab. I'd like to just add a bit which I've just said to my, who raised it? Navneet. One thing I just like to add. There is no state in India where Punjabis are not flourishing, where they're doing a great job. And if they are, you just name it and they're there. Even Andaman Islands, they're there, everywhere they're there. And if we start cutting down and start regionalizing like this, we will suffer. And that doesn't mean, I believe generally that India should be, it's one country and we can go anywhere. And I'm against some things which have been done here. For instance, no Punjabi or anybody else can buy land in Himachal Pradesh. Why? We have every right. Nobody's stopping Himachalis to come and buy in Punjab. Why are you stopping us there? Kashmir, they are not allowing us to go. Rajasthan doesn't allow us to go. You are regionalizing too much. This is not a good thing. ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਜਿਹੜੇ 3 ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਨੈਗੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ ਉਹ ਅੰਡਰ ਕੰਸੀਡਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਹਾਲੇ ਵੀ। ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਸਟੈਪ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਅਗਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। अपने 3 कानून पास किए थे वो अभी तक गवर्नर के पास ही पड़े हैं। Now this is another point. Are we a democracy or not? If we are a democracy and a system which is working, a constitution which is working, which gives certain powers to the states and certain powers to centers. और पंजाब फैसला करता है, साड़ी विधान सभा यूनानिमसली फैसला करती है कि असी वो कानून रद्द करते हैं और ये कानून जिहड़े हैं असी नवे असी बनाने हैं। और वो सारिਆਂ ने जाके गवर्नर साहब ਨੂੰ ਇਹ हैंडओवर ਕੀਤੇ ਨੇ जो बिल पास ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ यूनानिमसली। गवर्नर साहब हैज़ नो बिजनेस टू सिट ऑन दैट फाइल। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੀ ਨੂੰ ਫਾਰਵਰਡ ਕਰਨ ਅੰਡਰ ਸੈਕਸ਼ਨ 254(2). ਇਟ ਇਜ਼ ਹਿਸ ਡਿਊਟੀ ਟੂ ਸੈਂਡ ਇਟ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਦ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਅੰਡਰ 254(2) will decide whether he will reject it or not. If he rejects it, I will go to the Supreme Court. If he passes it, very good. And it's been passed before. ਜਦੋਂ ਗੁਜਰਾਤ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸੈਂਟਰਲ ਬਿੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਅਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਦੋਂ मुखर्जी प्रणब मुखर्जी साढ़े प्रेजिडेंट से, और उन्होंने अपना बिल पास करके अंडर 254(2) जेटली ने उन्होंने कहा सी कि तुसी 254(2) करो। वो रस्ता फिर आया। द प्रेजिडेंट गेव कंसेंट टू द गुजरात बिल अगेंस्ट हिज ओन बिल इन पार्लियामेंट। सो मेरा मतलब, इट हैज बीन यूज्ड, इट्स अ ट्राइड एंड टेस्टेड, इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर, and constitution they should have done accordingly. Besides that, I want to also say on these agriculture bills, they say it's a constitutional matter. Whom constitution ne pass ki thi. Constitution has been changed 100 and something times.
Why can't you change it once more? Bring a new discussion with the farmers. किसानां नाल बैठो, उन्हां नाल गलबात करो और नवा बिल लेके आओ. Why are you sitting on prestige, ego and prestige? That is all. कानून खराब करी जाने हो. I mean, आबहवा सूबे दी. India Today. Jagbani. ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਰਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜਗਬਾਣੀ ਤੋਂ। ਹਾਂਜੀ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜੀ, ਔਰ 2017 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮੇਜਰ ਮੂਵਮੈਂਟ ਚਲਾਈ ਸੀਗੀ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟਸ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਗਰੀਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਉਸ ਇਸ਼ੂ ਤੇ ਸਰਕਾਰ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੁਝ ਅੱਗੇ ਵਧ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ 1 ਸਾਲ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ? देखो, power purchase agreements you're talking about, whether these are going to be finished or not. Power purchase agreements are all legal documents. ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਵਰ ਪਰਚੇਸ ਐਗਰੀਮੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਐ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਦੇ ਵਿਲ ਟੇਕ ਅਸ ਟੂ ਦ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿਲ ਹੋਲਡ ਅਸ ਫਿਟ. ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਲੁੱਕ ਇਹਨੂੰ ਕੈਸੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ, ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆਫ ਪਾਵਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ. ਐਂਡ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 3 ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟਸ ਨੇ which are very small power plants and their production is not effective. एक तो लेरा मोहब्बत है, एक इधर रोपड़ है, and then one more. दो power plants है मेरे को. बाकी all the power is coming या तो national grid तो या इन्हां दे जेडे power plants इत्थे लगे ने. So this is not an easy thing to do. You just wipe out. They are offering us a power plant. Somebody is saying कि तुम खरीद लो पंजाब government. I said how much do you buy it for? कहते 10,000 crore. Where are we going to get 10,000 crore to buy a power plant of? So we have to see if we are going to finish them off and ਅਸੀਂ power plant agreements ਅਸੀਂ ਰੱਦ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, then we should be prepared for a battle in which Punjab will have to pay something like 30 to 40,000 crore for these 4 units. ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? This is what we have to see. Living India News. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ। ਇੱਕ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਫੂਡ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧੀ ਅਦਾਇਗੀ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ, KYC ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਟੈਂਡ ਕੀ ਹੈ ਫੂਡ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ? I am not for that. ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਤਾਈਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਪੇਮੈਂਟ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਰਖਲਾਫ ਹੈ। एक रिश्ता है एक किसानी का और आड़तियां का, और वो रिश्ता कायम होना चाहिए। आड़तीए औखी घड़ी एक किसानों की मदद चाहते हैं, एंड मदद किसान नूं तुसीं पुछ लो भी खुश होगा इस तरीके नाल, क्योंकि किन्ने किसान ने जिहड़े अपनी जमीन बाउंदे ने, लोगों की जमीनां ठेके ते लित्तियां होईयां ने उन्होंने। हाउ डू दे डील दैन? कैसे करेंगे तुसीं? जब तुसीं उत्थों डायरैक्ट फार्मर्स नूं दिओगे, तुसीं दिओगे जिहदी जमीन खड़ी है उत्थे, जिहदे नां है जमीन, और दूजे पासे वो काश्तकारी कर रहा कोई होर बेचारा गरीब, उन्होंने तो पैसे आने नहीं। तो इट्स ए वेरी कॉम्प्लीकेटेड मैसेज। मेरा ख्याल दिल्ली में तो कोई समझ नहीं कि हाउ द एग्रीकल्चर सिस्टम वर्क्स। अनफॉर्चुनेट गल है, मैं ये बिल्कुल हक च नहीं है। आई थिंक द आरटीआर सिस्टम इज अ वेरी ट्राइड सिस्टम फॉर नियरली 100 ईयर्स। 100 साल हो गए ने जब तो आरटीआर चल रहे हैं इतने, एंड वो सिस्टम चल रहा, क्यों तुम खत्म कर रहे चाहते हो? थैंक यू। NDTV. News 18. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ, ਕੀ ਹਾਲ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ 3 ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ 22 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਆਖਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਸੀ। ਕਿਸਾਨ ਅੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰਵਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗੇ, ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਵਿਚਲਾ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ। देखो, मैनू तो कोई राह नहीं नज़र आ रहा, क्योंकि पंजाब इज़ वेरी क्लीयर। असी ये तीनों ने रद्द कर बैठे हैं। असैम्बली हैज़ यूनैनिमसली, देखो कला MLA अपने बंदियां नू रिप्रजेंट करता है, अपने हल्कियां नू, और 100% पंजाब ये रिप्रजेंट होया है विधान सभा च, और मैनू कोई नहीं आता। मैं सिर्फ एको ही मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट नू कि तुसी इन्हां नू रद्द करो, किसानां नाल बैठो, नवे कानून बना के पास करो। दिस इज़ जस्ट अ प्रेस्टीज इशू, नथिंग एल्स। एक बार तुसी नवे कानून बना दोगे, पास हो जाएंगे, सारे खुश हो जाएंगे।
पर ਤੁਸੀਂ बैठे हो कि ਅਸੀਂ पास किया ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ नहीं हटना, दैट इज ईगो, दैट इज प्रेस्टीज। ਇਹਦਾ क्या फायदा होएगा? बेचारे ਉੱਥੇ गरीब बैठे ने, बजुर्ग बैठे ने, बीबियां बैठे ने, बच्चे बैठे ने, किन्ने मरवाने ने ਤੁਸੀਂ? 112 ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ मर गए ने। सर एक सवाल हो रहा है, कोविड ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ सख्ती आने वाले दिनों च नजर आएगी, लेकिन सियासी रैलियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, सियासी रैलियां ਤੇ भी कोई कंट्रोल किया जाएगा? क्योंकि सब तो ज़्यादा इकट्ठ होंदा है और सुखबीर बादल भी कोरोना पॉजिटिव हो गए। नो आई एम सॉरी, सुखबीर होया, मैं कल उन्होंने टेलीफोन परसों राती टेलीफोन किया सी जब मैंने खबर आई सी कि कैन वी हैल्प इन द मैडिकल थिंग, कुछ कर सकते हैं ਅਸੀਂ कुछ। ये तो साड़ी ह्यूमैनिटेरियन ड्यूटी बनती है कि कोई बीमार होए उन्होंने हेल्प करो। एंड ही वो सेड नहीं, मैं सम हॉस्पिटल इन फोर्टिस मेदांता उस जब मैं गल की थी और ही वाज सिटिंग इन फोर्टिस, उतों फिर चले गए मेरा ख्याल मेदांता। आई होप ही रिकवर्स एंड आई होप साढ़े तो बहुत बंदे ने। माई मिनिस्टर्स आर डाउन, माई फाइनेंस मिनिस्टर इज डाउन, माई सुख सरकारिया जी इज डाउन, माई MLAs आर डाउन, मेरे ऑफिसर्स आर डाउन, मेरे अपने तेजवीर वॉज डाउन, मेरा उन MP सिंह इज डाउन, एवरीवन इज डाउन, दिस इज गोइंग स्प्रेडिंग फास्ट। रैलियां ते कंट्रोल मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਦੋਂ ਗੈਦਰਿੰਗ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਹੁਣ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ we will be doing with our medical team, chahe aaj hai, I don't know, when are we keeping it good, Kiran? Is it today or tomorrow? Tomorrow we are having it with them. Medical team will give us the advice as to what should we do, we will follow it to the key. Thank you sir. News 24 ਸਰ ਮੇਰੇ ਦੋ ਸਵਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਉਹਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਲੜਿਆ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਚਾਹੂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਚਾਹੂਗੀ, ਆ ਪਾਰਟੀ ਵਿਲ ਡਿਸਾਈਡ ਦਿਸ ਇਸ਼ੂ। ਨਹੀਂ, ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਿੱਜੀ ਰਾਏ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਣ, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू माई प्रेजिडेंट के जो मेरे ते भरोसा है, जिन्ना मैनू इन्हों ते भरोसा है, इट्स द सेम थिंग, बट द डिसीजन इज फाइनली गोइंग टू बी द कांग्रेस प्रेजिडेंट डिसीजन। दूसरा CM साहब, पिछले टाइम ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਾਈਨਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਾਫੀ ਹੋ ਹੱਲਾ ਵੀ ਪੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੇਤਾ ਤੇ ਬਜਰੀ ਸਸਤੀ ਮਿਲੂਗੀ ਆਪਣੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰੇਤਾ ਤੇ ਬਜਰੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਸਤੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਬਲਕਿ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਦੇਖੋ ਪਿਛਲੇ ਅਕਾਲੀ ਜਦੋਂ ਕਰਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹ 35 ਕਰੋੜ ਸੀ, ਇਸ ਸਾਲ ਸਾਡਾ 350 ਕਰੋੜ ਆਇਆ। ਨਾਓ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਇਜ਼ 1000% ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ। ਪਰ ਸਰ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚ ਤਾਂ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੈਗਾ। ਹਾਂ, ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜੀ ਆਇਆ ਹੈਗਾ। ਹੋਰ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਫਿਰ? ਉਹ ਤੇ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚ ਹੀ ਗਿਆ। ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਚਲੇ ਗਿਆ। 350 ਕਰੋੜ ਇਜ਼ ਆਲਰੇਡੀ ਲਿਸਟਡ ਇਨ ਦ ਬਜਟ, ਹਾਊ ਕੈਨ ਯੂ ਸੇ ਇਟਸ ਨਾਟ देयर? ਜੋ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਨੇ ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ 350। ਇੱਕ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਿਜਲੀ ਸਸਤੀ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਪਲੀਜ਼ ਥੈਂਕ ਯੂ। ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਸਰ ਜਰਾ। ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਕੀ? ਬਿਜਲੀ ਸਸਤੀ ਦੇਣ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਜਲੀ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ। देखो अपना आप सब कुछ सारे, अगर मेरे बस की गल होंदी तो मेरे हाथ च हुंदा और मेरे कोल रिसोर्सिस होंदे, ये पंजाब दे पैसे ने, पंजाब दे लोगों दे पैसे ने, मैं कर दिंदा। आई हैव टू बैलेंस, नॉट मी बट द फाइनेंस मिनिस्टर हैव टू बैलेंस बुक्स। उन्होंने देखना पड़ेगा क्या दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते, वो ताही कलैक्टिव फैसला साडा हुंदा है। आफ्टर द FM गिव्स मी डिटेल्स, फिर असी कैबिनेट दे विच फैसला करते हैं की कर सकते हैं। जो असी कर सकते हैं व्हाट इज विद इन आर साडी रिसोर्सिस वी विल डू फॉर पंजाब। लेकिन जेडे को अगर मेरे को कोई पैसा है नहीं, नथिंग आई कैन डू। PTI INS प्लीज माइक लेने आप जरा। Good afternoon, sir. My name is Vishal Gulati. I am with INS News Agency. My question is, at present, which is your main political rival for the Congress? Is it Aam Aadmi Party or the Akalis? Neither. We have no competition. Punjab Kesari.
ਜੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਕੇਸਰੀ ਤੋਂ ਅਸ਼ਵਨੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਚੀ ਫੜ ਕੇ ਲਹਿਰਾਈ ਸੀ, ਕੁਝ ਕਾਗਜ਼ ਸੀਗੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਾਲੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਕਿਆ ਕਦੇ ਉਹ ਸੂਚੀ ਪਬਲਿਕ ਡੋमेन 'ਚ ਆएगी? असेंबली में आपने सूची लहराई थी भी काले कारनामे सारे लिस्टेड है, सूची आप पब्लिक करांगे असेंबली च कोई ਕਿਹੜੀ ਕਦੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਲਹਿਰਾਈ ਸੀ ਜੀ ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਦੇ ਕਾਲੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੇ। ਕਾਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਾਲੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਲਿਸਟ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਹੈ, ਮੈंने ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਾਂ ਦਿਖਾਏ ਸੇ ਕਾਗਜ਼, ਪਰ ਸਾਰੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਕਿਆ ਉਹ ਪਬਲਿਕ ਡੋमेन 'ਚ ਆਣਗੇ ਕਦੇ? ਜਦ ਸਮੇਂ ਆਊਗਾ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਪਬਲਿਕ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ, अश्वनी प्लीज, बहुत लोग हैं, रह जाएगा सर। ਇਸੇ ਨਾਲ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਸਰ। ਡਰੱਗ ਮਾਫੀਆ, ਮਾਈਨਿੰਗ ਮਾਫੀਆ, ਲਿਕਰ ਮਾਫੀਆ, ਲੈਂਡ ਮਾਫੀਆ, ਕੇਬਲ ਮਾਫੀਆ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਾਫੀਆ, ਲਾਟਰੀ ਮਾਫੀਆ, ਸਭ ਦੇ ਸਫਾਏ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿਤਨੇ ਮਾਫੀਆ ਦਾ ਡੀ ਐਂਡ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਤੇ ਕਿਤਨੇ ਮਾਫੀਆ ਬਚੇ ਹੈ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਵੀ ਹੈਵ ਬ੍ਰੋਕਨ ਆਲ ਥੀਸ ਮਾਫੀਆਜ਼। ਲਿਕਰ ਮਾਫੀਆ ਦਾ ਅਸੀਂ ਪਿੱਠ ਤੋੜਤੀ, ਸੈਂਡ ਮਾਫੀਆ ਦੀ ਪਿੱਠ ਤੋੜਤੀ। ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ 1000% ਸਾਡਾ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਇਆ। ਵੀ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਗ੍ਰੈਜੂਅਲੀ। ਹੁਣ ਲਿਕਰ ਮਾਫੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੇਸ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਐਵਰੀਵਨ ਇਜ਼ ਆਈਦਰ ਅਰੈਸਟਡ ਜਾਂ ਅਰੈਸਟ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਰਹਿ ਗਈ? ਹੁਣ ਮਾਫੀਆ ਦਾ ਨਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਬਟ ਫੈਕਟ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਾਫੀਆ ਆਲਸੋ, ਵੀ ਹੈਵ ਆਲਸੋ ਟੇਕਨ ਅ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਪਾਲਿਸੀ ਇਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਟੂ ਕਮ ਆਊਟ। ਸਭ ਕੁਝ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਕੁਝ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਕੁਝ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ 7000 of ਕਰੀਬ ਅਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ young people, these new mini buses ਵਗੈਰਾ ਅਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ all this thing is being taken gradually. ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹੀ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਦਾ, it's not possible. You have to run a government. We have done ਜਿੰਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਔਰ ਹੋਰ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। स्पोक्समैन। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਠੀਕ ਠਾਕ। ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ। ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦੇ ਹੋ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘਟਾ ਲਓ। ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜਾ ਸਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ 4 MLA ਦੋਨੇ ਪਾਰਟੀ ਨਵੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀ ਲੜੀ, ਹਾਰ ਗਏ। 2 ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਤੇ ਜਾ ਕੇ। ਉਹਨਾਂ 4 ਦਾ ਡਿਸਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੇਸ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲ 2-2.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਿਆ। ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕੁਆਲੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਫੂਲਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੋਈ, ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਰੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ। ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਇਹ ਦਿਓ। ਕਿਹੜਾ ਪਾਰੇ? which one? ਉਹ ਦਾਖਾ, that is one. ਔਰ ਜਿਹੜੇ 70-80 ਜਿੱਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ 70-80 ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੇ ਜੀ। क्वेश्चन पूछ लें आप। ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 4 ਨੂੰ ਡਿਸਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰਕੇ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਸਪੀਕਰ ਦਾ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ, कैसे करना है, उन्होंने तुम जाके सवाल करो। Don't ask me this. It's not my job. छोटा जिहा दूसरा स्पीकर ऑफ असेंबली। छोटा जिहा दूसरा सवाल मैनू जरा पूछना पूछ लो। ठीक है। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਤੁਸੀਂ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। 2011 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਈਆਂ। 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟਰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। 16 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ 21 ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਦੂਸਰੀ ਟਰਮ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਸਟਿਸ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਲਗਾਇਆ, ਉਹਦਾ ਆਫਿਸ 3 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਤੈਅ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਛੱਡ ਗਏ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਸਾਰੋਂ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 4 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਸੈੱਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ।
कुछ दिन पहला ही वांट ऑफिस मिल गया, सब कुछ मिल गया, ऑफिस इज सेट। बट लेट मी टेल यू नाउ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਲਈਏ, SGPC ਇਜ਼ ਐਨ ਆਲ ਇਨ ਇਟਸ ਅ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਐਕਟ ਜੀ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਜੀ। ਇਟ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿਚ ਡਿਸਾਈਡਸ। ਹੁਣ ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਐਂਡ BJP ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਕੱਠੇ ਸੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਤੇ BJP ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਹੁਣ ਲੜ ਪਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਕਰਾ ਦੇਣਗੇ, ਹੁਣ ਲੜ ਪਏ ਨੇ, ਕਰਾ ਦੇਣ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਆਰ ਮਿਸਗਾਈਡਡ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਜੋ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਸਟਿਸ ਸਾਰੋਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੋਂ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਬਾਈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ, ਨਾਟ ਬਾਈ ਅਸ, ਬਾਈ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰੀ। they have appointed him as the Gurdwara commissioner, chief commissioner, yes, but the decision ਕਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਕਦੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣੀ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਫ਼ਤਰ ਨੂੰ ਤਾਲਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ। ਉਹ ਸਾਰੋਂ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਰਸੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਗਏ, ਸਾਹਿਬ CM ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਆ, ਪਰਸੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੋਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਦਫ਼ਤਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ? CM ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੋਲ ਦਿया कि दफ्तर मिल गया, बात हो गई है। गलत बात है, ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੋ, ਸਾਰੋਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ। ਸਾਰੋਂ ਸਾਹਿਬ हिंदू इंडियन एक्सप्रेस, टाइम्स ऑफ इंडिया। It's 1:10. We'll just take 2 more questions after this, please. Hello, sir. This is Vibhor Mohan. हाँ जी, हाँ जी. Sir, I want to ask you that in terms of tackling the COVID situation, what is your feedback, sir? Are there any factors which are specific to Punjab? Why the state is suddenly, slipping? Why is what? Sir, are there any? In Punjab, any particular reason? It's everywhere. 3 states which the Prime Minister announced yesterday. Maharashtra was the worst, Karnataka number 2, we were number 3. I think it's not a question of, I think people just don't bother. अब तुसी बाहर जाके देखो, किसी शहर चले जाओ, किसी तुसी सड़क पे चले जाओ, कोई मास्क नहीं पहनता, nobody cares. And I think this has to be enforced strictly. And if we have to enhance the penalty, we will do enhance the penalty. जो भी सानू suggestion लेनी पवे, ਅਸੀਂ ਉਹ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਦਿਨ ਚ ਆਫਟਰ ਆਰ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿਦ ਦੀ ਟੈਕਨੀਕਲ ਮੈਡੀਕਲ ਟੀਮ। ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਇਟ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਅਪ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਡੋਂਟ ਬੋਦਰ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਛਿੱਕ ਵੀ ਆਵੇ, ਪਲੀਜ਼ ਗੋ ਟੂ ਯੋਰ ਡਾਕਟਰ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ 30,000 ਕੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਡੇਲੀ ਟੈਸਟਿੰਗ। ਜਸਟ ਗੋ ਟੂ ਐਨੀ ਆਫ ਆਰ ਟੈਸਟਿੰਗ ਸੈਂਟਰਸ ਐਂਡ ਜਸਟ ਗੈਟ ਯੋਰਸੈਲਫ ਟੈਸਟਡ। ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਚ? ਐਂਡ ਇਹ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੇਜਸ ਚ ਪਕੜ ਲਈਏ, then it is 100% curable. ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ third stage ਦੇ ਵਿੱਚ, tertiary stage ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ, it's not curable. Then you have to go on to oxygen and you have to go on to ventilators and all. That's a big problem. Right. And sir, if I could ask you a political question, your decision to rope in Prashant Kishore once again has made the opposition parties a bit anxious. Your decision to Sir, would you sir, my decision to देखो, look, in a democracy, in a parliamentary democracy or otherwise democracy, every leader, every party has a team which handles this. Now take Mr. Biden, or take Mr. Johnson, or take Mrs. Merkel, or take Mr. Macron, they all have strategy team, political strategy team, strategists. Now here is a political strategist who has been very popular, very successful with us. I asked him and he's happy to come back to Punjab. He's at the moment handling Pondicherry, he's handling down DMK. Incidentally, Congress party is allied with them both in DMK and also in Pondicherry. And he's also handling Bengal and all. That's his job. And I think he does a very good job. And we are all very happy with him. And I'm happy to say that he's in Chandigarh today. Times now. Well, sir, this is Gurpreet Shina from Times Now. So, you had already shown your concern for the national security. Where are you speaking? Acha. So, you have already shown your concern with the national security.
Could you please elaborate that how serious it is and what step we are taking, because you have already given your reply to the central government also. What steps are we taking about this threat to national security? Look, this threat to national security is a problem which is a national problem. We are only a border state. As far as the National Security Advisor and the National Security is handled by the Ministry of Defence and our Chief of Defence Staff and all, I'm sure they are on the job. I am interested in peace in Punjab, and I do not want any cells to be created here which are armed by Pakistan to create a rumpus here in Punjab. And we have got it. Now, here is what some figures maybe you would be interested to know. We have got modules which we have busted, militants, gangsters, etc. 333 things have been busted. Terrorists, gangsters arrested 3,472. Now you can imagine how many terrorists are coming in either from Pakistan or being patronized by Pakistan. Rifles which we have got, AK-47, MP9, MP5, 315, etc. 198. Revolvers, pistols, 1,807. Hand grenades, 38. Drones which we have picked up, 5. Drones, these are which we've picked. Actually, they've got entangled in trees and picked. But all this delivery has come via drones. What they do, they come at about 100 feet and they let down a package with a cable, and then once it's dropped on the ground, automatically the cable is rewound and it goes back to Pakistan. So this is what is happening. Then there are satellite phones which have been picked up. There are walkie-talkie sets to talk across with their chaps across, and RDX and other explosives about 1 kilo. Now this is not a small figure for a little state like Punjab, and this is what got me worried. That is why when I went to, when the farmer struggle had started and I had gone to meet the Home Minister, I went for this purpose. Okay, what are you doing when these drones are coming across the river? Why can't the BSF shoot them down? Find out some sort of system, because the Air Force says the drone is too small, their radar can't pick it up. The BSF does not have the right equipment. Otherwise, if you can get them, I said, somewhere in the world somebody must be having them. Get them, plant them on our borders and plant them on the Kashmir borders, and when these drones come across, the small radar should pick them up and shoot them down. And that is the only way of dealing with this. That was my discussion. और फिर press से रौला पै गया कि जी किसानां दी गल करन चले गए उत्थे. Fact is this, that this is worrying me. I have been through this, and मेरा ख्याल तुसी सारे जेडे senior journalists उरे बैठे और कमल जी बैठे ने, इन्हां नूं पता है कि पंजाब दे विच दी गुजरिया. I don't want Punjab to become like that. I will never allow it to become like that. जो पहला इत्थे रहे कि 35,000 पंजाबी मर गए थे, खून डोलिया 35,000 बंदियां दा. Do you think we want that to happen again? Never. As long as I am there, it will never happen. Last question, Z. And incidentally, that's not mentioned in this list. Hello. But the number of rounds of ammunition we have picked up are 11,000 rounds of ammunition. It's not in this list, but this is my information. Sir, so first of all, congratulations, 4 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੇ ਆ. ਕੱਲ ਸਰ ਇੱਕ ਬੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਕਚਰ ਆਈ ਸੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ, ਬੜੀ ਬੌਨਹੋਮੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ, ਔਰ ਬੜੀ ਸਪੈਕੂਲੇਸ਼ਨਸ ਹੈ ਕਿ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਡਿਮਾਂਡਡ ਟੂ ਬੀ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਔਰ ਜਾਂ ਪੀਸੀਸੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ. ਕੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਸਰ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ? That is up to the Congress president, not my decision, not Sunilji's decision. It is for the CP to decide whatever they wish to, what him to go. If he wants my job, he can have it. ਔਰ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਓਲਿਵ ਬ੍ਰਾਂਚ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਡਿਸਗਰੰਟਡ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਮੈਂਬਰਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓਗੇ? ਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਹੋਗੇ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਦੂਲੋ ਹੋਗੇ, they have been trying to meet you often. Look, I am there for a total unity in the party. Everyone is entitled to ambitions. Ambitions ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. But when it comes to some party which has given you birth, which has given you an opportunity, which has been looking after you since the time you were there,
ਇਹ ਤੇ ਡਿਊਟੀ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਔਖੀ ਘੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਂਬੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਛੱਡ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਖੜੋ ਐਂਡ that is everything whether it is anybody I mean take Mr. Bajwa for instance ਤੁਸੀਂ Mr. Bajwa ਦਾ ਨਾਮ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ he has been with the Congress party ਜਦ ਤੋਂ ਜੰਮੇ ਨੇ so now we would be very happy to have him as part of the team ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਰੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਅਗਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਟੋਟਲੀ ਯੂਨਾਈਟ ਹੋਵੇ ਇਸ 'ਚ ਸਰ ਸੰਸੇ ਲਾਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸੇ ਫੀਮੇਲ ਨੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੋ ਮੇਰੀ ਕੁਲੀਗ ਹੈ ਸ਼ੀ ਲਾਸਟ ਵਨ ਕੁਐਸਚਨ ਹਾਂ ਬੇਟਾ ਦੱਸੋ ਸਰ 2017 ਵਿੱਚ ਕਈ ਅਜਿਹੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪੱਕੇ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਔਰ ਲਗਾਤਾਰ 4 ਸਾਲ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏ 4 ਸਾਲ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਰੈਗੂਲਰ ਕੀਤਾ I think I don't have the figures with me but are they in this book how many regularizations teachers regularizations other regularizations ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਕੱਢ ਲਓ ਆਪਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਗਰਸ ਹੈ I can't offhand give you this figure ਇਹ ਥੋੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ बहुत ज्यादा हो गए ऑलरेडी 150 ਪੁੱਛਣ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਚਲੋ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣਾ 4 ਸਾਲ ਦਾ ਰਿਪੋਰਟ ਕਾਰਡ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਾਣ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਨੂੰ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ क्या I don't understand he's already answered the question ਸਰ ਵਿਕਾਸ 4 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵਿਕਾਸ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ 'ਚ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ मैं ਹੁਣ कहता हटिया हूँ प्रशांत किशोर जी बारे कि political strategies exist with every government in every country आपके ऑर्गेनाइजेशन से पूछा जाएगा आई कैन नॉट गिव अ चांस टू एवरीबडी बहुत लोग हैं यार एक चीज़ मैं ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਲਾਸਟ ਆਈ ਸਮ ਅਪ ਬਾਈ ਸੇਇੰਗ ਦਿਸ ਮਚ ਕਿ ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਚੋਣ ਆਈ ਸੀ ਪਿਛਲੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਵਾਅਦੇ ਉਹ ਕੀਤੇ ਸਿਰੇ ਚੜਾਵਾਂਗੇ ਕੱਲੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ